Mualem. Hai, Mualem, sampéng tanoh droeneuh. Ka nyan padum boh nyang ka lheueh göt? Padum boh nyang ka lheueh göt? 30. 30 boh. Jumlah mandum padum boh? 145 boh. Saboh unit padum beh biaya? 80, Bang. 80 juta. Nyoe tawarkan keu masyarakat nyang peuminat padum? Oh, tadi harga 150 juta 500. 159 juta 500 saboh unit. Tipe rumoh padum? 16. 16. DP 19 juta 500. DP awai. Rumoh leungkap. Rumoh leungkap, tanggong beureh, sampai jeureuja beusoe pasang. Jeureuja beusoe. Hana pasang jeureuja beusoe, Bang. Jeuet kalon dari. Lôn kalon rumoh lambung, ha. Ha, kan lambung kan. Ha. Kalau desain dalam jih, neujak keudeh daerah Bangkoi atau Banda Aceh, guna lagèe nyoe, itu boleh developer lain. Miyueb, ha? Rendah, ha? Kita lôn 10 mandum, Bang. Cuba lapan. Macam-macam mandum. 10. Nyoe padum ukuran? Nyoe 10 nyang nyoe. Nyoe lapan, Bang. Mandum 10, hana lapan, 10. Akurat, ha? Supaya bèk pukon, bèk gagal produk kira. Ya. Jadi bèk, bahasa ni, bahasa marketing. Ha? Kita rumoh sederhana, tetapi kualitas jih bagus. Ya. Adik ukeue tena taneuk peugöt saboh sigoe teuk lagèe nyoe, kana ureueng ju. Kana ureueng, ureueng phon hai patéh, Bang. Doktor Faisal, ya. Doktor Faisal hai patéh lôn peugah lôn kualitas rumoh tanyoe, Bang. Lhèe kali lipat dari kualitas nyang gob peugöt lôn peugah, antara jih Basri atau nyang laén lah dari kualitas laén. Kan lôn peuantok maksud jih. Tapi memang Hai dah, lagèe nyan memang jih. Memang produk yang beuna istilah jih beukukun lah. Beupasti akurat lah kan? Kaya seumantok, Bang. Nyoe beusoe 10? Beusoe 10. Dia ni coating ni, Bang. Dia kaya seumantok, Bang. Dia kali coating dia, Bang. Kaya seumantok, semarang, kan? Berarti kayu-kayu yang berkualitas, ha? Kayu kelas A, Bang, selalu, Bang. Ya. Seumantok, semaram, ha? Semaram. Bagi yang berminat, silakan hubungi ke. Ya, hubungi keu lôn lah. Ikeu nomor HP sigoe. Hubungi ke 0852 88 522 132. Silakan dihubungi bagi yang berminat. Ini 4 meter, Bang, ini. Bisa diukur dari sini sampai ke atas. 4 meter, eh? Tinggi 4 meter. Ya. 4 meter. Ya, plafon mantap. Enggak kayu, PVC. PVC ya, PVC. PVC, PVC. Us, mantap. Kamar mandi. Nyoe jongkok WC. Ada yang jongkok, ada yang permintaan. Ini orang ni nggak mau yang duduk. Nggak mau yang duduk lah. Kita sediakan jongkok ah. Kita sediakan jongkok. Oke. Jadi bagi yang berminat silakan hubungi ke nomor HP yang tadi. Ya. Tinggalan tik brat manyang kah? Ah, manyang that. Tinggi. Ah, rumah tipe 36, tapi mantap ah. Tapi ukuran droe nyoe memang 38 sebenarnya. 38 ah. Ni ruangan peue nyoe? Kamar. Kamar. Jadi mangat lagèe nyoe. Hana meurumpok proyek APBA, taulah keudroe nyoe. Hék that BLT. Tiga ke depan, tengok masalah yang mana? Tengok masalah. Nyoe nyang ka jadi padum boh unit? Padum unit? 9. 9. Nyang rencana mandum, rencana bangun padum? 145 boh unit. Tak jago. Mana 145 boh unit. 145 boh unit. Nyoe tahap kedua berarti 20 boh unit. Padum luwah tanoh nyoe, padum hektar? 2 hektar 121 ribèe. Tanah tersedia 2 hektar 100. Jadi, pat tacok modal, manoe tabangun lah, bula nyoe. Lagot nyoe lah. Lagot nyoe tak jawab. Tapi lokasi strategis nyoe, lokasi strategis, sangat strategis. Jalan padum meter ngon jalan jih? Peue, 800 meter na ngon jalan, eh? Jalan besar. Ha, jalan nyan. Pane 800, 500. 500 meter dengan jalan, Jalan Aceh Utara, Bener Meriah. Jalan KKA lah. 500 meter. Lokasi peue gampông, eh? Paloh Iga. Oh, Paloh Iga ya? Mana ya? Paloh Iga. Ulen Ju ya? Enggak, Paloh Iga. Paloh Iga ya? Paloh Iga. Lewat rudal lah, ha? Ya, lewat. Lokasi sekitar 200 meter dengan asrama rudal lah. Berbatasan langsung dengan tanah Mualem, beuh. Video yo. Video Pak Min. Tapi hana, bukan video lah. Oh, bukan lah. Hai, contoh ngon tanoh, na pernah peugah tanoh Mualem, tapi kon tanoh kosong ya. Tanoh kosong. Nyan tanoh strategi dah depan. Gabuk lah ureueng. Tanoh lengkap tanoh Mualem. Nyan rakan-rakan nyang peureulèe peusan nyang gohlom na rumoh, nyang ka lheueh meukawin, keunoe ju. Pat nombor HP lôn peugah bunoe. Sini keu nombor HP sigoe teuk. 085288. 085288. 522. 522. 132. 132. Keunan hubungi beuh, neu-SMS jeuet, neu-WA, neutelepon bagi nyang keuneuk peusan. DP jih cuma 19 juta. Rumoh mantap. Neukalon kok manyang rumoh lambong rumoh. Ha, rumoh. Booking fee 5 juta. Booking fee 5 juta. Oke nyoe bos nyoe. Bos pura-pura. Nyoe bos. Ilôn hana roh. Cuma pakat jak lokasi kan. Main-main siat. Nak sentuh dia babak set dua. Ya, bagi peulumah kota ron le, Pak. Dah kota lôn. Kadang moto neuturi, kadang hana neuturi lé. Nyang teuh, pane? Ilôn hana pernah jeuet keu komandan. Anggota siat lagèe awak nyan. Rakan ron, rakan seperjuangan. Rakan seperjuangan. Hana bak piranha jih, hana sapat ngon lôn, hana pernah piranha. Neuturi, Bang Din. Neuturi nyan tho. Nyan keuh hana meurumpok lom, hana meurumpok baru taturi kah? Oh, turi, bang, turi. Kiban, bang? Turi, bang, turi. Hana agak meuturi lé. Jadi meurumpok. Nyoe kong teumé Bang Im. Baru tu teumé Manjage nunggu keunoe Manjage. Jage mana até jak keunoe. Teka bagi pun até, Bang. Até jak jage. Semen Padang pakai ya? Semen Padang ya? Semen Padang, Bang. Semen Padang ya. Beso-beso 10 mandum. Oh, pak na contoh, oh. So. Empat, empat. Kosen dari Pugon? Semaram. Semaram, Semantuk. Semaram, Semantuk. Kayu-kayu berkualitas, eh? Nyoe ka gagal, Bang, bèk disyuting nyoe. Dah. Nyoe hana pakai, Bang. Kan ta-syuting beusoe. Oh, beusoe. Nyoe ukuran nyoe, kan? Beusoe, Pak, ah. Ipan. Pokok jih. Kosen gagal, Bang. Nyoe kan, kon kayèe lagèe tapesan. Oh, lagèe nyan. Bang, tak tanggung jawab rugoe, eh? Nyata cancel? Saya kira kita peugah di pesan Semarang, pui bahkan Semarang. Nyan beusoe. Nyoe contoh beusoe. Beusoe 10. Ha. YS 10 SNI. Nampak, nampak nah. Ha. 10 SNI. Nah, di kalon. Kan pancung, full. Full, 10 full. Kan pancung. Beuh. Jadi silakan hubungi bak nomor nyang ka lheueh meusebut bunoe. Bagi ureueng-ureueng nyang ingin tinggai di daerah nyoe, nyang keuh palui geuh. Ha, mantap that kan? Wah. Assalamualaikum, Bang. Ha. Oke rakan, terima kasih yang telah menonton channel YouTube Imran Pasè. Hari ini bukan promosi, cuma ini bisnis teman-teman kita. Bisnis ngon tanyoe kan, yue pasoe dak ka keuh tapasoe ju keunoe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.